Assalamualaikum teman-teman. Hari ini saya mau memikat burung ya. Di sekitaran sini teman-teman. Saya mau memikat burung itu ya teman-teman. Segeontong ataupun burung kutilang teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa bantu subscribe-nya ya teman-teman. Ini pulutnya sudah saya pasang di sini teman-teman, pulutnya. Oke. Saya hidupin MP3 dulu ya. Ini pulutnya ya teman-teman. Mantap. Ini saya di sini. Oke. Saya mau hidupin MP3 dulu dan lalu saya akan sembunyi dulu biar tidak ketahuan burungnya teman-teman. Oke teman-teman. Oke mantap. Saya beres-beres dulu teman-teman. Teman-teman, ini saya menggunakan pulut lidi ya teman-teman tadi teman-teman. Oke, siap. Ini pulutnya teman-teman. Oke, itu sudah ada suara burungnya teman-teman. Teman-teman. Duh, kreseknya. Kreseknya tadi mana ya teman-teman ya? Oke teman-teman. Saya nyalain MP3 dulu ya.